Anya laki din! Maria, talaga ka di nga awan namnamakan ka? Ha? Ngamin, siyam abulan nga agdatdato nakan ka. Ang maging gaita. Diyak pa'y amaw, no namnamak. Pangasim mo din Ibagam. Please. Pasensya kan, Pedro. Ngamjak pa'y masumbatan dayta. Kasta. Sige saan ka nga apuraan? Uray umabot iti dekada ti panagdaton ko kang ka. No problem. Basta iti udi na. Ay ka siyak taklunam. Anya? Una Maria. Ikarik day taken ka. Promise. Anya? Gapulaang iti babae ti pagkaskastaan, Pedro. Ay unay kan. Pampanunutag nga rin nanang. No apay nga aging gaita. Kat dinakmat din aklunan ni Maria. Apay anya nga tati parikot kanya kaya. Anya? Gwapo akmay. Ken may sa amok mo't tagporma. Pasig mo't alibay ti pantalon kaw. Agraman brief ko, Levi's. Li amin a jacket kaw. Ken jag mo't amin a t-shirt kaw. Uray brief kaw. Hanford, kaskada niya ditan. Oh, Anya? mariribo ka nak. Anya pa lang ata ti sapulan ni Maria kanyak. Idinto ta damot amin kanyak. Ti amok akayat ti babae. Anya? Imbag kumamot ibaga na ti kayat na hatap na mo. Agam sa may. Anya? Day talang ti pagparparikutan ni Pedro, nanang? Ay, wun nga raw anak kaw. Parikot na kanaw no kasano nga aklunan ni Maria. Anya? Iso ano maminsan, iso pa yun ti barbartakan na, kandi napakapangpanganan. Kasanumot nga minamagustuhan ni Maria. Kat saan mo't ngagdigdigos? Tunggal mapan sumarungkar, agpumadalang, nga uray nagangdod. Intun kon addan ti adim, ang mga numangag na, narigatan, ang mumatanday jay, di na kayat nga damang mangag na kontrakan kwa na. Aya, isumot tipod no. Di uray mangag na. Anya ti amu tayo nanang, no isukit di ti pagbaliwan na. Ay, sa dino ti papa na, Manong Baldo, ha? Ha? Ay na, mapanak man ni balay da Maria. Mapan ka man nagaraman ako na akon. Anya nga ta, numang sapol kalangan iti sabali nga aramam. Ha? Ape anak ko nam na itang. Ngamin, amang ano, manamnamam iti dadya Maria. Saan lang amin asikat agar aram kan kuwan na? Ha? Uray ni Pedro ang absat ni Manang Odessa. Agdatdaton madlakan kuwan na. Ket, no iso ti aklunin na, o di masaktan ka? Ay ayatek ni Maria, duna. Isu ti babayan ay dumduma iti panagkita. Ha? Ngamin, malaksit iti kinapintas na. Nasingpit pa'y. Ganon? So tuloy lat ta ti laban na. Makaamuritan, no asino kada kami ti aklunin na. Nay, si kamat gayam ti masabat ka, Baldaw. Papanam ngay katrabein baraw. Ha? Hey, kwa nana. Inak man na ayan da Maria. Inak man sarungkaran. Anya, ni Maria nga ar-arman matlaang ni Pedro nga anak ka, ti bagbagam. Ha? Ay, way nana. Anya, Ape akas lamas daw kayo, nana. mas daawak tamay may sa ababa iti ar-arman yu adwa. Uy, nana. No asino kada kami taklunan na, ay kat pasensya ti maysa. Anya, No siyak to ti maasawam. Awan pagdanagan. Ngamin, amin na panagayat, ken pamatag, ipaay ko amin, Maria. Sa anak man ang managporma, akas ken ni Pedro, nga napurma mo ti panagayat ko, Maria. Baldo, saan mo't ati panagporma ti pangibasbasarak iti may sa lalaki?
Uray simple, basta saan aman loloko. Kayat mo asawan. Syakti kayat mo. Ah? Ay, awan imbaga ka. Anya? Nga Maria. Ibagam kumamot no adanam na makin ka when no awan. Tapno amukmat Pasensya kan, Baldo. Ngam jak pa'y masungbatan day ta sa ludsud mo. Ngam di ka matanagan. Numan bilang taadan to sungbat ko. Pakaragsakam. Saan mo apakasakitan? Ha? Yes! Anya? Nasabat yun ni Baldo ang mapanagaram ka ni Maria, nanang? Wan nga road. Apay, agang angawak aya. Ay, tiawanan ba eh? Tiyan muna siguro, isuti kayat ni Maria. Ang nagbidawt. Nakabadbado, iti pa nagbabado na. Alangan nga, isuti kayat ni Maria. Anya? Pudno mo ti bagbagak, sana yan nanang. Naglad na jabal daw. Pasig pa'y achieve dagiti kawus na. Pasig nga ukay-ukay. Sana kas kanyak. Alibay sa amin na pantalon ko. Agraman brief ko ako nak. Anya? Sana nga kawkawus iti chip. Amin at t-shirt ko li. Sana kas ka ni Baldo alala ka unti kawus na. Isaw asan amang namnama dayjay nga iso ti aklunin ni Maria. Awang ka babain na Adya, kasta timbaga da dya Pedro kada kayo, nanang? Wan anak ko. Ay na, nakauy-uyaw mo ti kabsat mo. Gapulaang iti babay. Una yan ni Pedro. Awan babay na nga, uyaw itipada na tao. Wan nga raw, danak ko. Paiman, takasaritak tuman inton sumangpet. Sana na saya at aramidan na. Ay wan man anak ko. Kasaritam, bareng maamiris na. Unay kamatan, Pedro. Apay, ti panagkunamket na saya ti bagbagam. Ha? Nay, apay akas ti panagsauyong ay kanya. Kat pudno mo ti bagbagak. Pudno, ngam nasken kadipay nga ibagam. Mabalin mo met a panunutan laeng. Sana nasken nga isawang mo apasig alalakaan ti kawas ni Baldo. Ay, ibagbagak lang ti pudno, manong. Ti dakes no sana pudno. Kas jay ati madi. Anya? Kita ang ti pantalon ko, Levi's. Kita ang ti jacket ko, anay. Lee. Ken ti t-shirt ko, Jag. Amang ano, kita ang pa ti Hanford a brief ko. Kaya mau. Anya? Ay unay kan, Pedro. Panawan nakman langin dito. Mga ano, niya, pati makaramit ko kan ka. Ay, nakapulas ka mo't Pedro. Papanamanan. Sa dino kumapay nga Iti ayan ni Maria, inak sa rungkaran. Anya, sumarungkar ka iti balasang ngam di ka man nagdigaws. Ay na Pedro, palpaliiwan ka tapno ang maum. Dua alawasan asaan ka nagdigdigaws. Ha? Tunggalad na pagnam. Day tala agdiramos ti aramidam. Di ka pa'y agdigos mag. Ninanang mo't. Ay na Pedro anak ko, awan serbe day takawas mo apasig ang inginaan no di ka matamot agdigaws. Di ka kadimabain kini Maria. Amapan mo sa rungkaran ngam nagangdod ka mag. Anya? Pangaasim ka di anak ko. Ingka man agdigaws. Sana tinapatag. Makita a branded dagiti kawus kaw. Anya! Ay na, pasensya kan, Pedro. Ngamawan at talaga ti mariknak a panagayat kan ka. Maria? Yak kayat amasaktan ti riknam. Ngam, nasaysaya atin day ti nga aramida. Tapno saan ka amang namnama. Apay, da kayo ka din iti dayja baldaw? Ah? Ay, saan? Saan ko pa'y nga inaklon ni Baldo? Aklonak pa'y laang. Anya? Pudno tinangag mo, Pedro. Aklonak pa'y laang ni Baldo. Maria, anya ka diti kurang kanyak. Anya ka di dagiti banag nga da ka ni Baldo nga awang kanyak. Ibagan man. Pasigmat ang inginaan namin nakawas kaw. Ti pantalon ko na, libas ko naman. Agraman brief ko. Branded.
Sana kas kanibal daw at chip amin nakawas na. Kas tama tiro pa na. Anya, Pangasim, bawim timbangam. Pangasim atasyak ti aglunan. Ay, jak agaw awen. Aging gaasaan mo nga ibalikas asyak ti kayat mo. anya. Ay na Pedro, pangaasim ta agawid ka kuman. Saan nga agbalo ti pangadeng ko? Ni Baldo ti ay ayatak. Saan asika? Ay, pangaasim ko Maria. Siyak ati ayatan. Adayo ti langak no may kumpara ka ni Baldaw. Amok nga agporma. Ni Baldo nga ikat saan. Ay nasaan ko maaday tati pangibasaram. Ala, tapno agawid kan. Ibagak laang ti pudno. Ha? Wen, pudno anapurma ka. Levi's amin a pantalon mo. Meril ti sapatos mo. Kan may sa, kas itinakunam. Ultimo brief mo kat branded. Iso na lang, tawagwag mo't day tarupam. Anya? Awan serbi dagita pasig a branded akawas mo. No di mo mat ammo ti agdigos. O may kasumarungkar kanyak, asaan ka man lang nga agdigos. Maangot ko pa'y ti payod mo. Ha? Naimbag pa'y anibaldo. Oray pasig nga ukay-ukay ti kawas na, branded matiro pa na. Ngamin, ammo na ti agdigos. Anya? Apay nga kastoy nanang. Napudong mo ti panagayat ko kanya Maria. Apay nga pinaay na. Na, agsangit ka mo't tananakaw. Ay, mas daawak man. Itala ang makakita ak iti tao ang nakauy-uyaw nga agsangsangit. May salaang tisungbat ko iti dayta sa ludsod mo. Iso asaan asika tinaklon ni Maria. Gaputan na ang dud ka. Di mo amaw tagdigaws. Amom ngamin anya anak ka. Ti balasang, ti kayat da, jay managdigaws. Saan akasken ka? Adira-diram uslaeng tar aramidem. Anya kay mutay. Imbis at tulungan na ka makamove on. Kastapay lang ti bagayaw. Ay nanakaw, ibagbagak laeng ti pudnaw. Panawan da la dito yan. Nawan tinasayat nga bagayaw. Salbag di kasi biyag. Talaga gaasalbag. Oh, pare Pedro. Apay nga eh. Kasla, nabartek kamot na kanayon. Wan nga rod, Pedro. Idi na minsan ang nakita ka dito igiti kalsada. Nabartok ka manan. Apa, nagkuyog kayo doa, ha? Ha? Apay, di mo amo nga agayan ayat kamin kin ni Valdo? Anya? Iso ti inaklon ko. Ngamin, adda amin kan kwa na ti kinasingpat asap sa pulak. Saan akasken ka? Anya, di na ako mamapabayanan na kasta. Kita mo nagwabuak ni. Ngam ni Baldo. Pare. Uwanan. Gwapo mo na amin na gwapo, pare. Sapay ko ma. Tabaliwam day ta nagalas nga ugalim. Anya? Jak maklon na talaga ti pan nakaupay ko ni Maria. Anya? Ngam, jak mapukawan iti namnama. Sublak la tada dya babae. Masigurado nga ayatin nagtumula ang manong. Ay na, no siyak ti si ka Pedro niya. Mabayin akon. Gapo, taison amis mo tinangibaga nga ang dud ka. Sasawam mo it manong. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Sursurwam kumamad nga mintag digos. Wen, pudno nga mong tiyag porma. Kayan may sa, amom adalaan dagiti branded na kawas mo. Ang ti problema kat, di kag digdigos. Ha? Awan ti serbi ti branded na kawas, nukas lapigad met ti rupa, mawatam. Tunggal mapan ka sumarong ka na jayan ni Maria, di ka tagdigos. Agpumada ka, adi ka mga nagdigos. Apay, asino kumangay ti babae amayatkan ka, no bilang taada. Ha, di siguro ada kurkurang na, mamati akpay. Kuha. No agsasaw ka,
Hunamlan no kabaalam amin at tao. Ngamin, kasta unay tiki naman naguyaw mo. Ang danumot lagay am tikabuteng mo, Pedro. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.